នេះជាផ្នត់គំនិតធំៗដែលធ្វើឲ្យជប៉ុនក្លាយជាជនជាតិដែលធ្វើការខ្លាំងជាងគេបំផុតលើលោកទំនុកចិត្តឈិនមុខគេនៃប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាចុងក្រោយនាំមកជូនដោយ B-Advisor តោះនេះធ្លាប់បានឃើញផលិតផលជប៉ុនធ្លាប់បានឃើញយីហោជប៉ុនជាច្រើនកន្លងរួចមកហើយហើយ ក៏ឃើញថាឲ្យតែឃើញជប៉ុនដឹងតែនឹកឃើញរឿងគុណភាពគុណភាពគឺខ្ពស់តែម្ដងបាទស្ទើរតែគ្រប់ផលិតផលរបស់ជប៉ុនគឺគាត់ឲ្យតម្លៃខ្លាំងមែនទែនទៅលើគុណភាពហើយមួយទៀតជប៉ុនគឺគាត់ល្បីរឿងអាយុវែងណាអូមានច្រើនណាស់លោកតាលោកយាយនៅប្រទេសជប៉ុនគឺអាយុវែងណាស់បាទហើយនៅសល់មួយទៀតហ្នឹងគឺជប៉ុនល្បីខាងធ្វើការខ្លាំងមែនទែនបាទនេះជាចំណុច មួយដែលខ្ញុំចង់ចែកម្លេចទៅដល់គ្នាយើងហើយសង្ឃឹមថាគ្នាយើងដែលបានស្ដាប់វីដេអូនេះហើយនាំគ្នាខំធ្វើការឲ្យខ្លាំងបាទឲ្យខ្លាំងឲ្យខ្លាំងខ្លាបាទធ្វើការដោយពេញតាមអំពលហើយផ្នត់គំនិតដែលតកតងមួយការធ្វើការងារខ្លាំងនេះវានឹងជំរុញឲ្យសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសយើងមានការរីកចម្រើនហើយជាពិសេសគឺចំណូលរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងឆ្នាំថ្មីក៏មានការកើនឡើងដែរបាទ តើហេតុអីបានជាជប៉ុនមានផ្នត់គំនិតបែបណាហេតុអីបានជាពួកគាត់ខំធ្វើការខ្លាំងម្លេះទោះបីជាប្រទេសគាត់ជាប្រទេសអ្នកមានក៏ដោយប៉ុន្តែគឺនៅធ្វើការខ្លាំងតែម្ដងទាំងចាស់ទាំងក្មេងបាទដោយសារហេតុអីទីមួយគឺគាត់មានវប្បធម៌គ្រួសារនៅក្នុងគ្រួសារណាគ្រួសារគឺនិយាយរួមគឺមនុស្សគឺឲ្យតម្លៃលើការលះបង់បាទនៅក្នុងគ្រួសារជាពិសេសគឺអ្នកបង្គោលគ្រួសារតែម្ដង គឺពួកគាត់ឲ្យតម្លៃលើពេលវេលាគោរពពេលវេលាពួកគាត់ធ្វើការច្រើនម៉ោងនេះហើយគឺជាវប្បធម៌តាំងពីជីដូនជីតាផ្ទេមកចៅកូនចៅហើយរហូតដល់ថាមានផ្នត់គំនិតខំធ្វើការហ្នឹងធ្វើការខ្លាំងហ្នឹងរហូតដល់ថានៅក្រុមហ៊ុនណាយាយរួមអត់ហ៊ានសុំច្បាប់ទេណាឈឺមុំមុំអត់ហ៊ានសុំច្បាប់ទេខ្លាចខ្មាស់គេញ៉េខ្លាចខ្មាស់គេហើយ គ្នាយើងមួយចំនួនអត់ទេឈឺមុំមុំច្បាប់ងាកច្បាប់ងាកច្បាប់ហើយយើងអត់សូវច្បាស់អត់សូវខ្មាស់គេហើយដល់ពេលជប៉ុនគឺអត់ទេបាទគឺគាត់ខ្មាស់គេណាសូមច្បាប់ម្ដងម្ដងខ្មាស់គេណាបាទអញ្ចឹងនេះខ្ញុំជឿថានេះគឺជាវប្បធម៌ល្អសម្រាប់គ្នាយើងគួរតែដាក់អារម្មណ៍ខ្លួនឯងណាបាទកុំនៅទន់ជ្រាយបាទត្រូវនាំគ្នាកសាងវប្បធម៌គ្រួសារឲ្យបានខ្លាំង ឲ្យតម្លៃទៅលើការខំប្រឹងធ្វើការរបស់កូនកូនអញ្ចឹងហើយឪពុកម្ដាយត្រូវធ្វើជាគំរូបាទត្រូវខំធ្វើការឲ្យខ្លាំងនៅពេលដែលយើងខំធ្វើការខ្លាំងកូនគឺរៀនតាមយើងដែរហើយបើម៉ែហើយឪទៅធ្វើការងាកច្បាប់ងាកច្បាប់អាហ្នឹងកូនចេញមកគឺទន់ជ្រាយហ្មងឃើញទេអញ្ចឹងវប្បធម៌នៅក្នុងគ្រួសារគឺខ្លាំងណាស់ទី2ជប៉ុនមានទម្លាប់ធ្វើការឆ្លងទ្វីបអញ្ចឹងតើអ្នកគ្នាដឹងហើយកាលពីមុនគឺជប៉ុននាំចេញច្រើនមែន
mấy sợi chướng á, sợi cá vài chi sam sai sợi sam muốn cứ chụp bón còn lát chán á, tao bây chướng á, cứ quạt phơi cá cho lòng thịt quạt nơi chụp bón này, bàn đáy quạt chải top mũi phiêu nơi nơi ẩm rít nơi ẩm rộp nơi xem xế nhở, quạt nơi gì mà nơi cho lòng thịt bỏ, tao cho lòng thịt bê vào lý khóc nè, cái này, hay tao bây chướng tới cứ quạt thời phơi cá thay mong chờ hay khóc. Bây giờ lìa chọn là bây giờ tới cứ chùm rồi nhỏ bụi quạt phơ ca cứ chọn mong mình tên. Hay một tiết là bây giờ quạt bàn chênh được khéo chọn cứ quạt riêng phát cùng nợt bì. Bây giờ chôn này khăng khăng nơi khéo bởi tên nó có mau chọn này. Chân tùm lọt phơ ca cho lòng thuyết này cứ lọ mình tên. Chân mình nhóm chùm rồi nhỏ kia dưỡng hiến nóm chênh. Hiến nóm chênh bởi tập hồi tu bây giờ toàn bàn chùm nấu dàng ná. Có dưỡng đăng tha nè nơi Thái á, cái thuê ca anh chế, nơi Việt Nam á, cái thuê ca anh chế. Hay cơm hôn môi á, đại kia đi chùm rán khăn á, cái thuê anh chế. Tại vì chẳng cứ dương riêng á, chùm nói khăn rồi bó. Cơm hôn khăn nơi bởi tếp xem xế, dô máu, đã châu tới khăn ông chư vào cam rồi bó dương tới. Nơi bởi nâng cứ dương miên tùm lọp thuê ca cho lòng thuyết, đối chụp bọn chẳng, hay khăn. Nghe nế, bạn hay chồng cáo ý cứ chôn chia chụp bọn, cứ quạt ủ xa hay dô cho tục đạc. Nếu chỉ là tại trẻ đặc môi để chúng khuôn anh chưa dùng không và đọc khuôn anh và đọc côn hay nơi cầm hôn có chúng chưa dùng bản thực bài là ở cầm ca nghe chúng tặng ở nôm nên dự trật tục đặt và chúng buộc nhiều ở bàn khả năng dùng muốn hay nôm khả năng thôi dùng mạch thôi ca ở đôi ca cầm sáng chặt tục ca nghe chữ ca cầm sáng hay dương ủ xá
bạn hay khi ông xa xa na bạn khi ông miền mật hẹ chỉ chun chia chụp bon bảo màn rốt đáy bộ quan nó cứ chưa mà nó u xa mình tên món á bạn khi ông cầm rõ khơi tha chun chia nạp xây đáy u xa đôi bộ quan na từ riết na mình đại kịch xả đi hay bảo tham một thứ cá mình đại xa xong cho bắp đời xa chư xong cho bắp rồi cầm mau dữ ta rồi xong tao ót món chẳng quật cổ rốt cả nghĩa quật u xa cho mùi cả nghĩa quật vô chất tục đã cả nghĩa khăn mình tên trụ bây giờ cả nghĩa nú chứ cả nghĩa liêng chán cả đời và khi ông chỉ nhẹ liêng chán ở xử lý hay khi ông miên mật hẹ chỉ nhẹ liêng chán và hãy phụ quật mò thôi ca dễ đốm cứ ọt đai dư tê trụ bây cả nghĩa nú chứ cả nghĩa tú cả đời vấn đề cứ phụ quật cực cả nghĩa hay quật ao đầm lại cả nghĩa khăn nà chẳng ní chứ phát cầm nực khăn khăn đại thôi ao chụp bôn khai tôi chia chôn chết đại thua cả khăng nơi lưu bị phục lộc hãy coi chi bởi chìa chôn đại miên chùm nâu trả ơn phong đại. Hê, hey, xuất đây, khởi nhóm bác sĩ đẹp. Nên bác có chứ kết thác khởi nhóm sẵn hà hai đằng rìa khăng ná. Bất bác có hai. Bọn tác bên muốn khởi nhóm bình hai chỉ trả nơi lưu ạ chìa bác cám rồi bác khởi nhóm. Tùm đánh chanh đang chôn trả ơn chìa riêng rõ thay. Tụ bây chìa bác có lực ở bác nhóm trả ơn của cả cực rô rồi bác nhóm nơi mùa hè này hay đại thừa khi nhóm miền phía bắc mọc xanh khăng na. Nãy còn ta chưa bao nhiêu hà mới phân này nè chỉ vào cám rồi bảo khi nhóm. À vậy đây chưa bao nhiêu hà thống cứ tẹt tôi là càng cướp cướp chấm nồi chấm nái mình chưa bao lo. Chấm nói đây sầm khăn môi tiếng nó cứ bẩm nồi là tẹt thì chưa rồi bảo khi nhóm cứ miền chấm nồi chưa ăn. Viết tay đại thừa khi nhóm miền cà phòn chợ lắm chỉ nhợt nhòm. Hai bên khá vì thừa khi nhóm mình miền prang cướp cướp là bởi tình tầm đánh tục sầm rập lúa. Bao nhiêu hà tao anh thừa khi nhóm bị bãi chết khăng na. អ្នកប្រកាសជាឆ្ងល់ហើយមែនទេតើអ្វីដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំរីករាយនៅពេលនេះនៅពីក្រោយចម្លើយនេះគឺខ្ញុំបានប្រើប្រាស់ជាមួយកម្មវិធីគ្រប់គ្រងតាមប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រ Easy Inventory and Accounting Management System វាពិតជាធ្វើឲ្យអាជីវកម្មរបស់ខ្ញុំមានការរីកចម្រើនខ្លាំងណាស់លុបបំបត្តិភាពស្មុគស្មាញលុបបំបត្តិការផ្អន់ច្រឡំហើយធ្វើឲ្យប្រាក់ចំណេញរបស់ខ្ញុំមានការកើនឡើងបាយបាយបញ្ហាទាំងឡាយដែលតែងតែយាយីអាជីវកម្មរបស់ខ្ញុំចុះអ្នកទាំងអស់គ្នាមានប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាដ៏សែនឈឺក្បាលដូចខ្ញុំពេលមុនដែរឬទេប្រសិនបើមានសូមតាក់ទងមក BZ Advisor នៅពេលនេះ BZ Advisor Simplify Your Business